Muaj tsib kwv tij tuaj ua tub sab tuaj noj kuv cov nplej thiab kuv cov pob kws. Kuv ua li cas los tsis tau, kuv txais ntau zaus los txais tsis tau nws lawm na, ces kuv thiaj li muab cov kav hlau no coj los cuab es tau plaub tus tau tag sim neej lawm, tshuav ib tus ces ho tais chaw txhais ko taw li qhov nej pom ntawm no. Kuv cog tau tej qos ntoo los tuaj noj huv tib si li thiab, ces kuv xav xav ces kuv thiaj li muab tau lawv cuab li no na, cov tias nplej los tuaj noj, pob kws los tuaj noj, qos ntoo los tuaj noj, tsuav yog yus cog tau dab tsi ces kuj yuav tuaj khawb noj, tuaj muab ua tub sab tuaj muab nyiag noj tag li xwb na. Ces kuv thiaj xav xav kuv thiaj li mus yuav cov niag kav hlau no thiab coj los mus cuab li no es thiaj li tau tsib tus no na. Tseem tshuav coob heev tiam sis tuaj noj heev os, tuaj noj pob kws thiab nplej tej mas pawg lug xwb os niag. Lawv npaum li cas thiab ntes npaum li cas los tsis tau es yuav tsum cuab xwb thiaj li tau. Hais tias yus tsaws nws xwb mas yus laj tsaws tau, nws dhia mus hav khaub tej mas yeej tsaws tsis tau li na. Ces thiaj li muab cov no coj los cuab li no, thiaj li ntes tau nws xwb, nws tsis pom thiab tej thaum nws pom no los nws ho tsis paub es thiaj li tais tau nws li no xwb os. Yog tias ho tuaj noj nej leej twg li no ces nej ho tuaj nqa ntawm kuv coj mus cuab ib yam hlo na, cov no tuaj noj ntau heev os. Tuaj noj nws tsis tias noj tag tag, nws muab noj ua do ua di, noj ua do di, txeej ntau li ntau xwb. Ntawm no ces cov ntxhais no ces yog kuv lub vaj na, kuv lub vaj cog ob peb tsob tsawb thiab ob peb tsob kab tsib thiab muaj ib co xyoob cov ntxhais no thiab maum kuaj huv tib si thiab qos ntoo thiab cog ob peb yam li. Coj sawv daws los saib li no xwb es peb mam li rov qab sib ntsib dua na, thiab hais rau cov tsib tus kwv tij no thiab lwm sis nej mus hais rau uas nej cov kwv tij thiab neej tsa sawv daws kom nej txhob tuaj noj kuv cov nplej pob kws qos ntoo lawm na.